Azul fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id tgerrzem. Ass-agi uɣaleɣ-d ar ɣur-wen akken ad awen-id-awiɣ asefru d amaynut, ad yili ihi di lxaṭer-nwen. Semmaɣ-as Asirem n tudert. Agrud d imɣi, ma nḥerz-it ad yimɣi, ad yeǧǧuǧǧeg u ad yennerni. Ḥader-it, efk-as ttrebga lɛali, slemd-as amek ara yaweḍ ɣer wayen i yettmenni. Ur t-ttaǧǧa ad yennuɣni, mel-as ayen ur yeẓri, ḥerz-it, efk-as tilelli. Di temsalt-a, ur d-ssekcam tamuɣli n tmetti. Deg yiswi-ines, ur s-qqar: "Ah, d lɛib wayagi", ala imi tudert am yiwen wass, dqiqa tettɛeddi. D aqcic neɣ d taqcict, ur yelli umgired gar sin-agi. Lulen-d akken ad idiren, ad awḍen ɣer yiswi. Lulen-d akken ad rẓen asalu n tmetti. Lulen-d akken ad ferḥen, ad cmumḥen, u ad zhun akken lɛali. Agrud yettḥussu s wayen i s-yeḍran deg yizri, si lǧiha-ines ad ak-yuɣal akter n wakken nniɣ. Asefru ad t-id-nfak kan dagi ihi. Agrud ḥerz-it ad tafeḍ i lewqat yecban ilili. Agrud ḥerz-it ad tafeḍ i lewqat yecban ilili.